Tá solto Apresentando o aqui, Caio. Vai ensinar a dar uma aula aqui de molinete. O molinete tá fechado. Você segura aqui, destrava. Olha aí. Olha aí, olha aí. Tem que ter técnica. Quando o peixe for, você trava e pronto, começou a pescar. Rapaz, Ei, você já vem com o peixe. Ei, ali ao fundo, vamos. Ao fundo, vamos. Olha só, tanto lá na frente como aqui atrás, olha a sombra que tem. Que local, hein? Bastante sombra. Boa tarde a todos os amigos do YouTube. Gostaria de agradecer a todos os amigos que participaram dessa pescaria muito top. Passamos um sábado muito top, muitas risadas com essa turma. Não pegamos nenhum peixe, mas nos divertimos muito. E lembrando dos amigos do YouTube, precisando de copos, boné ou outros brindes, vale com o Caio da Prime Copos Indústria, Léo da Prime Copos ou Nata Copos. Atendimento top com qualidade. E agradecendo também a parceria desse grupo de muita resenha, a Léo, Nildo, Josian, Natan, Caio Vilar, Carlinhos, o Bruno, Boy e ao Caio Júnior. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Doing crazy dreams.
passou essa noite. Delay, né? Qual viado? Viado de xereca. Fala galera do YouTube Brasil! Estamos aí diretamente do Pampa Seridó. Lembrando que a galerinha, eu vou te pedir só uma coisa: inscreva-se no canal, curta e compartilhe os vídeos aí. Show? Ei. E aí, não vamos lá no meio, não? E aí, mano? Oi? Agora já encheram a canoa já. Ei, mano, joga lá o link, viu? Ô, No canal, lá no grupo. vou botar, pode deixar. Eu já sou inscrito desde o início. Ó, Eu sou fiel. aí é fiel. É só pra tirar o cinza, velho. Tem um. Vai lá, coloca ele, aquele um que você for, ele lhe segue. Você pode pular, subir, Sim, é? se baixar, ir para um lado pro outro, ele acompanha você. Você fica com sua mão livre. Rapaz, que massa. Ó. Caiu uns